Bismilláhir rahmánir rahím. Assalámu aléikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Sabáh al khéir, mar báiyain. Hóbor abot tulódde báiyain adde. Koumor fikir zikirle hotábattára hoiyé de murubbi ókkolor benta cúkuriya, mar báiyain. Toi ehón zehón Argentina kourottu pawar inta goijjé, duniyar lo mozin, duniyar ekkán kaida kanun mozin pawar inta goijjé, asamire dóribolla, Min Aung Hlaingre dóribolla, Aung San Suu Kyi re dóribolla, Tin Zore dóribolla, zetómma pawar inta goijjé, tuñí koumor muntu aiyóre hoódde yián mamala aññí goijjí de, hé, Argentina kouror maze de asé, pawar inta goráiye de, aññí goráiye de, háleke zará goráiye, ítara, hé, bekkín sobut ókkol onorá deikkó. ICC kourottu, ICJ kourottu, United Nations torfottu komicon ókkol banai banai eré asé Bangladecor maze di feçaiyé. E Rohingya ókkolottu gowá loibolla, sakki loibolla, sobut ókkol ento loi dola goijjé. Ade Malaysia di feçaiyé, Thailand di feçaiyé, zeçé zeçé Rohingya refugee ókkol asé, ettu za asé ítara, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, bekkúnottu malumat ókkol loi, sobut ókkol loi eré asé, e United Nations ttu zinda gorá fore ICJ maze mamala inda asé sobutor sáñte, hé, genocide ókkololla, hás gorí Aung San Suu Kyi adde, Tin Zo adde, Min Aung Hlaing adde, Suu Kyi, ítarar maze zedukkún asé, ín bekkúnor military tei dhang ókkol ítarar loi, ítaralla buli case óiye, ítaralla pawar inta goi giyói goi. Tóile ín tuñí goráiye buli hoiyóre de asé, amottu aiyóre yakki hoó dóijjo, Tongi sáb, hoóde aññí pawar inta goráiye de, hoóde Aung San Suu Kyi nam nái, Tin Zor nam nái, ítaralla pawar inta no gorí, lúwa ítara nái. Hotá yiánor zoriya sobut óiye de tuñí ín goijjó de no. Tongi sáb, ín tuñí goijjó de no. Ar dháktu ekkán hotá báfi sailé fura koume buzí faribó. Ze tarikor maze ICJ torfottu Min Aung Hlaingore tolob goijjé. Min Aung Hlaing nize no za, Aung San Suu Kyi re di feçaiyé. Aung San Suu Kyi zaiyóre ekkán hottór misá hotá hoiyé. Hoóde añár military ye Rohingyare genocide no goré. Bekkúne fúinne, fura duniyai fúinne. Buijjó né? Añár military ye Rohingyare genocide no goré, hálake goráiye de íbaye. Híba hókumot. Military general accíl de íba Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing e Aung San Suu Kyi r order faiyóre, tamardar, Tin Zor order faiyóre, Rohingyare genocide goijjé de yián clear, duniyai zani fare, tuñí aññí zani no failleyó. Buzón né? Híbaye military zaiyóre abar hefazot goijjé goi. Military fokko óiyore asé, ore misá hoó de. Añár military ye Rohingyare genocide no goré, en hoiyóre. Buzón né? Tóile híballa case óiye, híballa de asé ehón, Argentina kourottu pawar nelai felaiyé, tók goijjé. Tuñí aijja ki hoó dóijjo, íbar nam nái, aññí case goijjí de nam nái. Tóile tuñí case goijjó de no. Tuñí case goijjó de no. Aung San Suu Kyi ye genocider Min Aung Hlaingore de asé kakui goijjé, ICJ kouror maze zai. Tuñí aijja aiyóre amottu Aung San Suu Kyi r kakui gorór, duniyar muntu aiyóre interview diyóre duniyar media maze. Ó, Tongi sáb, tuñí gorór de ham sóiyi ónna bái. Ham sóiyi ónna, tuñí nize buzí faro. Tuñí nize buzí faro. Tuñí dur bekuf nái hoiddé no, yaki tuáñra koumore aijjó ken bekuf, bekuf buzóra. Tuñí magor dile bekkún na bazi ókkol, tuáñra duniyar elóm bekkún foijjó mani, mani, mani. Ói tuáñra elómdar. Lekin tuáñra ziín elómdar kuwala ere tuáñra nizore nize buzí kuwalor. Wallahi lazim koume tuáñrattún beci buzé. Ebe sónguri hoiddé ne Allar kosom tuáñrattún koume beci buzé. Iín duniyar kanun koume ehón beci, beci zane. Tuáñrattún beci bála gorí zane. Buijjó né? Tuáñrar hár kodom maze tará dóri fare. Buijjó né? Añára de asé tuáñrar, mani, muntu ebbe kessú no dóro na, ebbe añára kessú no zani, lekin añára dóri farir. Tuáñrar de asé killing kessú, tuáñrar de asé iín bekkún iga ókkol, ling lemu ókkol bekkún añára dóri fari. Hotá buijjó né? Tuáñra iín aijja Mister Tongi sáb, tuñí de asé Argentina kourtor maze case goríyore de asé, Min Aung Hlaing olla, pawar inta goráiye hoódde hotá yián de asé, iín, endilla ekkán, olla ki hoitam, tuñí gorór de sóiyi ónna bazi ókkol. Hé? Mister Tongi sáb, tuñí nize hoó sai, tuáñr zobanottú tuñí dóra fori giyó goi. Iín tuáñlla honó baza uddá nái. Argentina kourtor mamala loiyóre tuáñlla honó baza uddá nái, tuáñr dakil uddá nái. Tuñí nize baza asé, eçe uitattú failló átot loiyóre, foto mari dehái diyar age, longi ekkán findíyore, matá maze gom ekkán bañdíyore, aññí gorí diya, Argentina kourtor maze dai diya. Iín koumore sok bañdíbolla hodún yong song uijjé de bekuf buli, koumore bekuf buli saijjé duwa. Hotá buijjó né? Tongi sáb, hotá buzón na bái? Tuñí koumor muntu aiyóre iín ki gorór iín? Bekuf ekla dóra dór, tuáñr sur goródde sur ekla dóra dór. Tuáñr hotá to bekkún sobut ói giyé goi. Híin le tuáñlla honó baza nái. Arekkán hotá Rohingya koum manilo, fúnilo. Rohingyar crisisor mamala iín duniyar dhoóñr dhoóñr kourtor maze giyé de honó Rohingyar activistor hát nái eçe. Honó kiyé forikká di no, forikká di moidanor íba. Tor maze Bangladece uzon goríyore híin duniyar zeçé zeçé kourt ókkol asé eçe eçe zanaiyé. Héttu Bangladece zananor zoriya héttu de asé ICC ttu, United Nation ttu, ICJ ttu, ítara de asé commission ókkol banai banai re Rohingya ókkolore interview loiyore sób ókkol dala gorí, refugee camp e camp e zai zai, ítara de asé aijja foijjonto, aijja ho bosór, 7 bosór. Tóile mamala iín zeçé zeçé kourtor maze, duniyar criminal kourtor maze de asé insaf gorá fore, eçe eçe goródde iín tará lo loi gorí zadde. Héçe Rohingyar honó activistor honókkan dakél nái. Iín hodin, itará hodin duniyaire de asé, ar iín thiañ diyé de hín, ar dhákottu OIC diyé de. OIC fonna háttan Islami doula hítara diyé de thiañ. Gambiyare thiañ gara diyére ICJ maze ziín mamala sóre thiañ diyé de hín, OIC diyé de. Accá, Thong Hizab, tuñí de Argentina kuthor maze kes goijjó hoór, éçe thiañ diyé de hín hone diyé? Éçe de thiañ diya foijjé hámaká. Hín thiañ hone diyé, tuñí diyó de. Ar de éçe wokil dóra foijjé, wokil tuñí dóijjo de. Uggúa wokil tuñí dóijjo de, dehá sai. Ar thiañ íbar hodún thiañ diyó tuñí, hín hottú diyó thiañ. Hín tuñí komor muúntu aiyóre sinci lile hoó sai. Tuñí híyan dahái no faribá. Suna gane kella komor muúntu aiyóre komor batfari gorór bái, ó bái, buijjó né? Iín fura koume zane. Rohingyar kes iín de asé duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze kes solodde éçe honó Rohingyar activistor asami forikká di nái. Forikká di moidanot diba. Moidanot diba. Buijjó né? Forikká di moidanot diba. Asami Min Aung Hlaing óite, Aung San Suu Kyi óite, U Tin Kyi óite, 2017 maze zin zin hókumotor zimmadar accíl, military general óite, iín bekkún asami. Ítaralla power intok goijjé de. Buijjó né? Power intok goijjé de ítaralla. Hotá buijjó né? Kes zará goijjé, ítara hoi fare. Iín thaimor uore bekkún duniyar muúntu zahir ói aibó. Ehón noóile hotá buzón né? Októre intezar goró. Tuáñra koumor muúntu aiyóre koumor loi batfari no goijjó bazi ókkol. Thong Hizab, tuáñr hotáttu tuñí dóra fori giyó koumor muúntu aiyóre. Ar koumor muúntu aiyóre tuñí activist no golai no bái. Izzot, koumot asé, ete Rohingya zuban loi hoilé tuáñrttú bordac no óibo. Rohingya zuban loi hoilé buzó to. Koume tuáñr batfari dóra fori giyóre, tuáñre koume Rohingya zuban loi buzái dile tuáñrttú bordac no óibo. Buzón né? Etolla hoóidde koumor loi batfari no goijjó. Ó báiyain, tuáñra mani tuáñra elómdar, bicí buzó, bicí zano, lekin koume tuáñrattú Allar kosóm bicí buzí. Sóm gorí hoóidde né? Koume ehón solodde teknoloji zomana ibár maze tuáñrattú bicí bála buzé, elóm no táile koumottú. Koume bála buzé. Duniyar lor, duniyar kanun inore bála gorí buzé. Ar Rohingyattu ki gorá óiye de Rohingya koume zane. Tuáñra eçe suna gane hosori no diyó. Tuáñra ki goittó sóde yíano koume zane. Koumore muúmikká tuáñrar hórkot iín tuáñra goródde iínor zoriya koume honódino azadi lor no faibó. Iín koume zane. Buijjó né? Tuáñra goródde iín suna gane nadanai goródde. Ar koumor muúntu tuáñra hári zai no faribá, batfari gorí koumor loi. Yían gom gorí mani loi, gom gorí fúni loiyó, tuáñra activity goródde ítara. Buijjó né? Tuáñrare gail didde no. Lekin tuáñra hodin hórkot goródde iín koumolla faida no óibo, age zai. Aijja 60-70 bosór fán Borma hókumotor gulam accílam añára. Ar motto tuáñra muúmikká kiyamot aiyé fán tuáñra giyaré Mogor átor maze diyóre koumore de asé gulam banai dibálla soódde, iín koume bála zane. Tuáñra koumor muúntu batfari gorí hári no faribá. Iín koume bála zane, koumottú ki gorá óiye de koume zane. Buijjó né? Tuáñra aiyóre batfari goríba, koume Rohingya zuban loi zettót maze buzái dibo tuáñrare, tuáñrattú bordac no óibo. Zañça zuta loi zettót maze loraibó, tuáñrattú bordac no óibo, buijjó né? Hé, te ítara hotá lagai diyum, ítara en goijjum, ítara en folai goríba, asu asu goríba, buijjó né? Héndilla gorá no fare fán, koumottú Rohingya zuban loi buzái diya no fare fán. Ó bazi ókkol, tuáñra nizam mari zogói né, tuáñrar zorurot no koumottú, buijjó? Cúkran, assalamu alaikum.